Diphu LAC keparlo 57 Leving Ugali PS along aron re pen vote kipi aphuthak prapjin pen repoll padopon pu nangji pusi dharna kangnipon. Ingdeng 30 Karbi Rong Asar Amei amahang kethek arni kotalo. Ingdeng 30 KRA amahang kethek arni Nomati KRA atum pen katalonpon. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Kedamtang Jangmipo niphai 30 arni Legislative Assembly MLA election kilik padoponlo. Bonta Diphu LAC keparlo Udali polling station, polling number 57 Leving along vote kejok apor pardet aphi ta arta kejum atum mate arta ningkan 18 pen kejum atum vote kejok pu social media along sitame thekpon longlo. Lasi laso aphuthak prapjin pen Udali PS along repoll padopon serak nangji pusi Jangmi niphai 14 arni KAAC adonri along APHLC lapen Congress chelangpet pen ingsamjin pen dharna ingniponsi prapjin pen repoll padopon nangji pu jongponsi Karbi Anglong DC mate Returning Officer aphan panongsi ADC arideng pinpur alo pajirlo pusi JI Kathar pen pherangke athengno nangpachinidun. Bihu kecheng ahut sita kangni nangkok atheke lasonlo jo. Athema lake time bound alam pinak apot. Pederlote repoll ke hun hudagi. Lasi nelitum repoll kehang abangke Udali number 57, PS number 57, Udali left wing abang. Haladak arnisi election kedo arni, polling arni, baji 5 aphi ta haladak arta kave arloso atum aphan, arloso osomar atum aphan hadak vote papejok varet pu. Amat bang phli Axomiya atum alanglitum thodunloklo, thekdunloklo, amatsi alanglitum phridun phunlo, amat hala arlosomar atum abangke katruk pusi pu alanglitum abangke theklong pen amat. Amat hala presiding officer mane netum aphan arjulo, lake ilitum social media along ta theklong hurlo. Alanglitum reply pi peme thekthedet. Athema ladak netum ke suspect lo, ladak ke rigging pedoveklo latum. La baji 5 aphi, baji 5 pen chengloklo mene, amat lasi haladak rigging doveklo. A-record potro abangke avedet ta thek rigging pu, seta haladak rigging pedoveklo. Lasi netum demand abangke hadak repoll vek nangji pu lahelo. Athema lason arjulongbom, a-record chepavedet titi, bang kaheno kanghu atum ke, netum ke chonghulo ho pu ke bang jok ta ithan thedetji apot tema jo. Lasi la record thu ke longledetji mene. Seta bang social media along anta flash detlo laso alam. Lasi kadokave ta kachini peme ning kangsamji aphan ladak la isi adim abangke repoll dothuvek nangji pusi netum kademand. Lasi memorandum pini District Commissioner bate la District Commissioner helo Returning Officer lo apot, Returning Officer lapen District Commissioner aphan nelitum memorandum pini kipiji pu. Media korte mesenlo. Te nelitum ladak Congress lapen APHLC joint nelitum dak dhorna kangni nangkok. Akhei abang lapu helo. Je ladak nelitum ladak Diphu LA angkang Udali 57 polling station along aron re pen vote kejok. Laso aputhak, laso ajoine si nelitum ladak dhorna do nangkoklo. Athema pulotangte, kopi athema pulotangte hadak abangke apor damdet aphi ta 5 PM si vote kejok ingtonai, bonsitame 5:30 an ta pajok varet. Komat aphan si kepajok ma pulotangte a-vote kavepin lapen arta 18 plengple atum aphan si vote pajok varet. Laso apotsi ladak repoll nangji pu ajoine si pini nelitum ladak dhorna do nangkoklo. Lasi nelitum ahin pen abangke Lake repoll vek nangji pu abang si nelitum ka demand lo. J I Kathar hai lo ma? India Alliance hai lo ma? India Alliance hai lo ma? We want, we want, no repoll, no repoll, no repoll. Jangmi niphai 14, 2026 arni, lakha 5 Rongkhang constituency keparlo Rong Asar Bronson Teron ahong pharla alongsi Karbi Rong Asar Amei ingdeng 90 amahang kethek arni katalon dunlo. Laso amei along Rongkhang Havar Amei KRA meiphu Edward Teron lapen kongchunbang Bronson Teron atum chetongdun. Sonsi Karbi akhei atum methang jutang jubat chepangbo nangne lapen non jong kevangbom Bihu apor ahut abangke kedamtang aningkan ason athak ke kekandun adon adon ahem kedam pen tangka kachorungdam lahaihui ke klemdun longlelo. Bang ajutang kelangdun sedet kali seta methang ajutang jubat le chirimvet nang puta Karbi Rong Asar Amei pen mate Rong Asar Bronson Teron ahin pen sodak pangdakpon. Dak 5 nong Rongkhang constituency arlo Rong Asar do-an pen chingrum pen nelitum Karbi Rong Asar Amei Central Committee meiphu kongchunbang atum nangpinkhat ateng pen nelitum Rongkhang constituency arlo nelitum Karbi Rong Asar Amei ningkan 90 amahang kethek arni nelitum dak Rong Asar ahong pharla along talon ponlo. Labangso katalon along nelitum Rong Asar atum do-an pen chingvai ponlo. Non kevangji an abangke Rong Asar atum ta mekar methur aphan ilitum longle phelang ajakong punon, ilitum chojor cholang ajakong punon, Rong Asar atum along Governor pen nangpi pamelo apot labangso abangke anuttin a-Rong Asar atum ta cherok tok pen lapen Rong Asar atum si mekar atum aphan NOC pen punon, writing pad pen punon ketokdun pensi lahai officially asai an abangke Rong Asar atum si pachundun nangpo. Lapen ke nelitum pini Karbi Rong Asar Amei Rongkhang aro pen kachiningri kangtung alam ke lapu helo je non pini pen abangke Assam arlo Bihu pu nangkelutlo. Lasi labangso Bihu nangkelut along abangke ilitum Karbi atum abangke hako pen ta Bihu kekan lapen kadon tin kelut pen Bihu kachorek pu abangke aron ave. Lasi labangso aron ave along abangke ilitum bang ajutang jubat abangke rimdun nangne, ilitum Karbi atum abangke tovar tonpet pen Bihu ta chorekdun nangne, lapen kadon tin kachorek abang ta Karbi Rong Asar Amei atum pen pini ke longle pusi nelitum pini chingvai ponthiplo. Lasi pining labangso Bihu abangke kelangdun selet pu alam kali, muthe ijutang prekjam, aron atang prekjam pusi pini pen abangke Karbi Rong Asar Amei atum si chelangdunpo, lapen Bihu abangke osomar osomur aphan ilitum pakandun nangne. Bayong si ohom parok atum ehem vang pen kan pulote labangke ilitum pakan nang, lapen ke ilitum kipidun nang do-an ason ta pidun nang. Bonsita emethang pen Karbi atum amat thurphlut abangke Bihu abangke kandun longlelo pusi nelitum Rongkhang aro Karbi Rong Asar Amei pen abangke nelitum pini choparai ponthiplo. Karbi Rong Asar Amei ingdeng 90 amahang kethek arni along pachetongdunsi ahavar tin along katalon pon asonthotsi Vothung Aji ahavar along kedo longle kimi mate Nomati constituency Karbi Rong Asar Amei pen tame alir alon pen talon pon. KRA ingdeng 90 amahang kethek arni Vothung Aji KRA asai hem along adap apor malom Nomati Karbi Rong Asar Amei meiphu Kanak Chandra Timung ahin pen lama pangjar ponsi KRA alama alamthe than pajirmi pon. Pangchodet jutang kerai abangphu pu lasi ladak arjan pu ahisap asonsi Bongkrok area lo, lake Bongkrok abangke ili Karbi jutang aman apeng area lo, aman apeng lo. Lapen ili rong asar pulote ma si Bojaru aso, lasi symbol pen ahisap si lasi Bojaru enponlo, Bojaru ke lake bang isi alongri pen isi sar asonsi bang dovet, ingthirvet, damvet, charivet, chalomvet, ako bang atoi ani pensi kaiketa bang klem damtoi vangtoi. Lasi ili rong asar atum ta kaiketa Laso angri angdon pen ili ta erat do, emekar do, emethur do, eso haso do, lasi kadokave aphan ta ahokvek atovar than pon thekji, ja pon thekji, chari chalam pon thekji, jutang pangthir thekji pu aphansi la Vojaru a-symbol abang enlo. Lapen ladak kihi akilu mate ake-et ho ason color lake kaiketa itum ning isipet pen chesong pangtang pon thekji aphan ili kaiketa mena pu chipu pera rat aphan kosonsi ili rai thekji ma, ingthirvet do thekji ma pusi labangso color abang ke. Mei along Nomati KRA ahin pen TVDC lapen longle kimi KRA asai hem mesen pen kedo kethak longji aphan chethan chimum pedopon. Bangso along Nomati KRA bidisar Niasing Singnar, Tongeswar Rongpi lapen Nomati KRA meiphu Kanak Chandra Timung lapen chunbang Bikram Rongchehon anparta longri pen kachetongdun Rowelson Rongphar pen chenglok rong asar atum chetongdunsi mesen pen pechunpon. Lake itum longle kimi mate Hulonong Nomati Karbi Rong Asar Havar Amei, Karbi Rong Asar Havar Amei aboha ahem lo. Pini itum Karbi Rong Asar Amei amahang kethek pening ningkan throksi arta nangkepleng. Ningkan sirkep. Ningkan sirkep an arta nangkepleng lama ingthur ponlo. Pini laso lama kangthur along pini itum longri ahin pen observer hisap ameiphu, kongchunbang atum pen klemrap bangphu atum ta nangchetongdunlo. Lasi pini me-et ingsamjin pensi lama ingthur ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong along kedo aro ari atum kangthur ason thakthaksi nelitum dak longle kimi Havar Karbi Rong Asar ahin penta pini lama ingthurdunlo. Nelitum aphrangsi kachoroji lake ilitum kachohang ateng pen la KAT News birta pachetak atum aphan choro parpiklo, apor ateng pen nangpachetong thek apot. Ahoklo pini nelitum Nomati longle kimi Havar Karbi Rong Asar Amei nelitum aningkanvang ason thakthaksi nelitum penang an abang ingdeng sirkep kechoklo, pini ka laso bangso alama kangthurpon lake baje sirkep ra achitim pensi nelitum labangso alama ingthurponlo, lasi ingthir-et klar-et pensi labangso ajai me kechunponlo. Lapente nelitum along kopai keme LA pen la Havar LA pen alanglitum nangkachetongdun do, Killing sir lapen Rongphar sir, alanglitum observer hisap pen nangchetongdunlo, lasi ning arongpiklo, nelitum ladak Nomati longle kimi Havar Vothung Aji along lapuson bidi sore longponpo pu pen ning the parpiklo, lasi pini la-an pensi nelitum Karbi Rong Asar la Havar longle kimi Havar along arongtin pen chetongsi pini ta nelitum lama ingthurponlo, nelitum pini Karbi Rong Asar pen amahang kethek arni pusi, laso arni, amahang kethek arni along nelitum laso asai hem along chingvaipon alamthe pike lalo, aphrangsi abangke la Tribal Village Council abang arong alongtin ha TDVC along chairman aputhak appointment nangpipi serak aphansi lata isi alamthe itum chingvaiponlo, lapen ako isi adunthu abangke la chu kedamtang election kilit along ilitum la Howraghat LA lai MLA kilit ahut ta nelitum non charibom asorkar along, BJP along a candidate, Howraghat a candidate Lunsing Teron along, Lunsing Teron akehai aphan tame nelitum Nomati Rong Asar arongtin pen bang asijon laso amuluk chetong pen alangliphan ta nelitum choningri padi krim pen lo ta pidunlo. Laso asai hem tame mesen pen a building nangpi nangji pu laso alamthe nelitum pini chingvai pon lapen halaso ahut tame nelitum alo pidun pen nelitum lata ining chethelo, nangpan nangpipo pusi. Lahai aputhak pini kadokave alam chethansi pini laso asai hem along pen itum chingrumlo pini thot sitame. Jangmi niphai 14, 2026 arni Hidiso Sarupathar havar amei atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 90 Karbi Rong Asar Amei mesen pen talondun. Sonsi joimek ateng pen aningkanvang ason athak adap porphai 18 malom KRAA lama meipu Bapuram Singnar pensi pangjarpon. Lapen mei athepi kongchunbang Lobon Kro pensi joipon. Adunthu Mohen Singnar pensi alohi pachinipon lapen alohi aman Ajit Rongpi, tiripi rapchunbang, Longri Amei Barim Ingti, Sonjoy Singnar, Vophong Asar Ramsing Timung, Dhonsing Timung atum chetongdun. Anparta kevangjilang arni Traditional Village Development Council chunchetik ke chesong ponthuji lapen bisar kindar ron atang do-an pachingbar kriji aphan chethan chimumpon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo abirta. Ko pen aron tame itum varlongle pusi bongchun bongkrok pen aman ta van nangji. Ansi labang, halabang 90 atum ansi dak ingsai nangpo, inut abangke hala lut tokdun nangpo dak. Pima chingsai. La jongsi chunche pulote, lapen jongsi chingvai chingsai pen jongsi itum mane chokchedet. Chingvai un-edet pulote lapen damthu, halaso akor pen damthu chotpo labangke Vophong Asar along pen dampo. Vophong Asar pathe chotpo. Vophong Asar along sa akuk kusor pi pidam tongpo, itum pen refer pidun nangpo itum arong asar pen. Itum ke bisar kindar atum aphan mane ingsai un-edetlo. Ke nanglihin pen ako ingsai thunon. Ako Vophong Asar aphansi ako senai thupo. Vophong Asar ta nangsai ta nangpangrum pen ako jongsi un-edet pulote apisi abangke itum abangke Chinthong Ronghang abisar si itum klem nangpo. Chinthong Ronghang aphan tangri, ne bisar pinangpo. Sita laso apot abang kisti hini do latum nangthan tame itum along abangke itum ahavar abangke Nilip Nihang ahavar abangke Chinthong Ronghang si pathe manek mati di. Lasi Chinthong Ronghang masi laso tame hupu, pilo, West anat abangke hala abangke habe pinpo ho ko pipine ki-ir dolo. Hapu pen pangbar longlelo. Tame itum abangke Chinthong Ronghang lo kethenei pusi Chinthong Ronghang halo apisi lo itum abangke chingvai. Dak pen jongsi chingvai chingsai longle pu, chunche pulote ansi itum abangke Diphu, ne District Court along ansi puthaipo. District Court abang chokche pulote labang haka ansi VDP ta ho pini ne hala abang government aphan senaipo. Laso nangthan mati di. Kipu ta iti chingvai si ako laso alamthe puthai kong nombor hini along ke bidun abangke lapulo. Aphrang ke rong ke buche tame, rong asar ahem jongsi pini chojun choku do pulote, jongsi Chinthong Ronghang, mane ne jongsi Chinthong asar pulote, Ronghang asar aphansi pidet titi, labang longlelo pu di, lasonsi tok di. Itum akur hi anjan amonit, dhorok ke Singnar arong asor pulote, riso basa sengvek nangji, riso basa ke akurvek aphansi riso basa sengvek nangji. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.